Eesti metsavendade elupaikasid saab jaotada mitmesse kategooriasse. Maapealsed punkrid, maa-alused ja osaliselt pinnasesse süvendatud punkrid. Maapealsed punkrid. Valdavalt kõrgema põhjavee tasemega piirkondades ehitatud punkrid meenutasid oma olemuselt väikeseid majakesi, mida jõudumööda maskeeriti elusloodusega või siis kunstlike vahenditega. Kõige kiirem punkri ehitamise süsteem tegelikult oli siis nurgapostide vahele, kus igas nurgas oli vähemalt kolm posti, mille vahel oli siis võimalik kiiresti seina laduda. Mis tähendas seda, et seda seina tegelikult kokku ei tapitud ja põlkide vahe tihendati lihtsalt siis samplaga. Punkri ehitamist tuli väga hoolikalt jälgida ka seda, milline uks täpselt sai, sest uks pidi esiteks olema võimalikult tumine, et ta kuule peaks ja samal ajal tegelikult ka võimalikult väike, et sealt sooja kadu oleks võimalikult minimaalne. Muidugi kui punkri ehitati suurema eeskujaga, mille oli topelt ukse, tuli olukord natukene parem. Eesti metsavendade elupaikasid saab jaotada mitmesse kategooriasse. Maapealsed punkrid, maa-alused ja osaliselt pinnasesse süvendatud punkrid. Lisaks sellele ehitati peedikuid ka taluhoonetesse, nii rehielamutesse kui abihoonetesse. Suvisel ajal kasutati elamiseks aga ka telke ning üpris tagasihoidlike seinte ja katustega nii-öelda suvepunkreid, mille peamine eesmärk oli tagada lihtsalt tuule ja vihmavari. Lugusid on räägitud, kuidas punkritele laoti ümber haod ja nendest kujundati see läbi lihtsalt haovõnnikud. Kasutati pilliromattide punumist punkri seintele või ka turbamõtaste ladumist. Ühesõnaga kõike, mis lõhkus punkri välist ilmat ja suvatas seda loodusega. Kaitse-eesmärkidele ehitati pikemaks ajaks mõeldud peatuspaikadele topelt seinasid, rajati ümber muldvalle ja kaitsekraame. Kõike selleks, et võimaliku haarangukäigus eeliseid omada ning see läbi oma elu natukesega piiramisrõngast väljamurdmist võimaldada. Poolenisti maa-alused punkrid. Enam levinud punkritüübiks võib tänaste teadmiste alusel pidada sellist, mis kaevati osaliselt maapinda või kasutati eramõnda olemasolevat lohku. Esiteks likvideeris see sisse tungiva niiskuse või põhjavee probleemi ja teiseks oli see läbi võimalik punkrit paremini kindlustada ja maskeerida, kaotamata seejuures võimalust näha ja kuulda, mis ümberringi toimub. Olles osalt lihtsamini ja paremini maskeeritab, kui täielikult maapealne ehitis, kuid samas oli seda võimaliku haarangukäigus ka parem kaitsta, ning sellisest punkrist väljamurdmine oli veidi lihtsam kui maa-alusest punkrist. Maa-alused punkrid. Inimeste teadvuses on maa-alused punkrid väga kinnistunud ja enamjaolt tuleb kõigile üllatuseks, et sõltuvalt maastiku tüübist ei olnud neid võimalik teps mitte igale poole rajada. Kuigi punkritüüp oli raskesti maastikul tuvastatav ja seeläbi oli selles elamine turvalisem, oli selle juures ka miinuseid. Üks oli kindlasti halb sisekliima, kuna keeruline oli tagada püsivat ventilatsiooni niiskes ja tervisele hakkavas keskkonnas. Pika peale võis see tervisele hakata, kuid julgeoleku või sisekaitse vägede sõduritega kohtumine võis täpselt sama tulemuse anda. Maskeerimise mõttes on selliste punkritega lihtne. Ehituse käigus tuleb olla hoolas, et ülemäära palju elusloodust läheduses ära ei tallaks ja et süvendest tulnud muld oleks võimalik tähelepanutamatult likvideerida. Pärast valmimist jäi üle ainult katta punkri sissepääs või sissepääsud ning korsten. Viimasse ei varjata kännuga, vedada korsten mööda mõne kõrgema puutüve ülespoole, mis aitas vähendada ka maapinnale jõuda suitsu lõhna. Muidugi oli iga punker oma ehitaja või ehitajate nägu ning ühiseid jooni ehituskeemides väga välja tuua ei saa, kui siis vaid eelpool nimetatud punkrite põhiliigid. Kui aga lugejal jääb keset metsi või rabasid ette tehisliku rajatise moodi asi, siis mine tea, võibolla ongi ta leidnud kunagise metsavendade punkri asemel.